Amäni tin diaal kɔn lat kärɔɔdiɛn. Tɛm ba bɛ raar amäth kä te ti go̱o̱rɛ wä ba la̱r yɛ kä naŋ kä kärɔɔdun kɛɛl. Number one, ɣöö Nuer.tv lätdɛ piny kumɛ. Nuer.tv lätdɛ piny kumɛ. Kumɛ danɛ mɔ te dɔɔrɔ, a jɛn lät Nuer.tv pinydɛ. Nuni ɣöö tin diaal kɔn lät kärɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ, la ka bäk raar kä kumɛ, bi Nuer.tv bɛ ŋu kulɛ bä lɛl, bɛ translation kulɛ bä lät kä nɛy diaal kɔn thi̱n nɛn kɛ warɛgak. Mi nɛn yɛn kumɛ dan te bitdä, ciɛ ɣöö cɛ jiääk kɛ kɔn. Ciɛ ɣöö cɛ jiääk kɛ kɔn, ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ ti görkɛ ɣöö jɛn ba kä no̱o̱ŋ raar kɛɛl. Tɛɛkɛ ti görkɛ ɣöö jɛn ba kä no̱o̱ŋ raar kɛɛl. Mi kän kumɛ känɛ ni bɛ raar, ce̱tkɛ mëë ca la̱r kɔn ɛ kɛn. Ɛ ɣöö thil mɛ banɛ report kɔn ɛ tin diaal kɔn ɛ tekɛ platform tin kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ IO. Gua̱a̱th mi thil kɛn. Ɣän cä bä bɛ raar, kä ci Nuer.tv cɛ bä bɛ raar kä yɛ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi kumɛ dan bɛ kɔn gɔ̱a̱r ɛ jɛn. Mi wä kumɛ dan wä gɔ̱a̱r, mi wä kɔn Lam Paul Gabriel wa nɛn. Ɛ cɛ bä raar, mäni Mary Nyandɔw ba ka̱m green light, ni ɣöö jɛn bɛ translation bɛ bä la̱t. A kɛl mi la̱rä yɛn nɔmɔ yɛn ɛ kä diaal, ni mɛ biɛtdɛ ni pan ciɛ ɣöö jiäk duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci naath cikɛ diɛɛr tɛkɛ nɛy ti li̱w ɛn täämɛ kɛ ɣöö jɛn. A guɛc kɛ jɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä jiäk kɛ ɣöö ci naath cikɛ biɛt ba raar kɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ pɛth yɛ rɔɔdun ɣöö ca rɔ pɛth ciek kɛ man gaŋ. Mi bit kumɛ dan tɛkɛ ti liɛpkɛ ni kɛ kɛn tɔ diaal ɛ liɛpkɛ tɔ banɛ kɛ liɛp kɛɛl kɔn diaal. Mi wiaa Lam Paul Gabriel wiaa nɛnɛ cɛ bä raar ɛ tɛkɛ mi cɛ gɔ̱r kɛ tin kɔn in wëë kɛnɛ kɔn diaal. Bi Nuer.tv bɛ bä raar kɛ ɣöö bɛ translation bä la̱t man ni kɛnɛ gua̱n ni tin kɔn ɛ thi̱n nɛn kɛ warɛgak. Amäni gaat diaal tin kɔn te piny tin go̱rkɛ jɛ kɛn bikɛ ti kɛn ba liŋ a kɛn. So jiɔ yɛ ɣöö kɔn gɔw kɔn kä a yot amäni mi nan ci tuɔɔr rɛy dhɔaaran mun lual. Mun ni ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ köör mɛn ba la̱r yɛ yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ köör. Ala ko̱r mi te thi̱n ci na ruac ɛlɔ̱ŋ. La wä na ruac ɛlɔ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ kui̱r mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ kui̱r kä kɛn te diaal ta̱a̱ bi na kulɛ ruac. Cuarɛ diɛɛr kɛ tin diaal kɔn gua̱r kɛ ja̱a̱ŋ kä platform ni kiɛn kä cuarɛ dun pɛth ciek kɛ man gaŋ. Report ni diaal kɔn ca lat kɛn diaal kɛ fake news. Report ni diaal kɔn lat kɛ kɛn diaal kɛ fake. But mi kän kumɛ kän a bä raar cieŋ tɛm mi ŋa̱c yɛ ca bi lar. Kɛ ɣöö cia diɛɛr kä guic yɛn ɛ kä ŋän lo̱k ɛ jɛn ɣöö jɛn. Okay, thank you so much. Mi luni ɣöö ŋän kɛ ɣöö diɛɛr yɛn kä go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö ɣän dee bä raar dee yɛ bä jiök ɣöö yɛn ɛ kä diaal ɛ one, two, three. Cɛ bi gɔaa. Ciɛ jɛn. Cieŋ tɛɛk kɛ mi ŋa̱c yɛ ca bi nɔ raar kä kän kumɛ kɔn kän ɛ kɔn bä raar. Pal nɛ kumɛ dan pal nɛ jɛ la̱tdɛ kɛ ɣöö kɔn diaal banɛ cu bä liɛŋ kɛ ti la thuɔ̱ɔ̱k. Pal nɛ kumɛ dan pal nɛ jɛ la̱tdɛ. Cieŋ tɛɛk kɛ mi ŋa̱c yɛ kä yöt cɛ bä bä raar kɛ jɛ kä kän kumɛ kän ɛ report. Mi cieŋ tɛɛk kɛ mi ŋa̱c yɛ kä min tuɔɔk rɛy dhɔaaran wanɛ mɔ bä kä lɔw Nuɛɛr cɛ bä bä raar mi kän kumɛ kän ɛ report. So jɛn ɛn a bit kɛ ŋän ɛmɛ kɛ ɣöö dee yɛn a guiy ɣöö ŋän di dhɔaadä ni yɛ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ in bɔk. Go̱o̱r ni jɛ ɣöö ba bä la̱r yɛ kɛ jɛn gua̱th duŋ ti̱n ɛmɛ ɣöö biɛtdä kɛ ɣöö jɛn ci kumɛ cɛ biɛt ɛ kumɛ kɔn ruac. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä kulɛ ka̱m nɛy tin kɔn tin li̱w. Nɛmɛ ca wä mi wi̱i̱ wä mi kui̱c ɛ wä ka̱n ɛ la wä biɛ naŋ ɛ di̱i̱t ɛ wä bi gɔcda. Mi luni ɣöö tɛɛk kɛ nɛy ti a li̱w ni ti a ruac ni kä ka kumɛ. Ciɛ rɛy dhɔaaran nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuäär i̱ wa ca dhɔr mi cɔal kɛ Kac Tɔŋ i̱ ca cua̱th. Mi luni ɣöö mun lual ɛnan mi wä tekɛ mac mi wa wä dɔp thi̱n ɛ ba dɔp thi̱n ɛ ba cua̱th ŋa̱c jɛ ci wuni kɛ cikɛ thuɔ̱k. Cuarɛ jɛn i̱ ley wi̱i̱dun ɛ ruac ɛmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ fake news tin kɔn in bäk raar kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tɛ̈ran. Yɛn nɛy ti kɔn tin na̱n kɛ cieŋ. Min ba la̱r yɛ bän tämɛ ca bakɛ ca gäk kä gäk kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Thilɛ dhɔr mi cɔal kɛ Kac Tɔŋ, ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wek mi ca cua̱th. Mi luni ɣöö wuni Wek kɛnɛ wuni Kac Tɔŋ. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔn täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Na̱n ni kɛn kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Kac Tɔŋ kɛnɛ Wek. Te diaal a tɔ̱ kɛ fake news kɛ yɛn maari diaal tin kɔn tin duec jɛn a ben ŋäraar ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ. Gua̱a̱th tɔr ɛmɔ jɛn a ba la̱r yɛ. Jɛn a go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ ɣöö yɛn palɛ rɔ̱dun piny wuni wec ka lät kä mi la̱t kɛ kɛn lakin mi la̱t kɛ mi di̱i̱t. Cɛ i̱ jiö cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö nɛmɛ jɛn bɛ bɛy. Cuarɛ jɛ no̱o̱ŋ räp räp kä ca no̱o̱ŋ pɛth. Jɛn bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö bɛ dueet, bɛ dueet cä kɛ min cɛ dueet kɛ gaat Pul Wäär. Ni pan ŋäc yɛn ɛ ɣöö tɛk kɛ Pul Wäär. Kä mani asa mani te ruac thokdan ɛ jathin. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ dueet, bɛ dueet kä jɛn i̱ yɔm ɛ ɣöö wä piny ɛ bɛ wee juiir, bɛ bia cu breathe. Wa ti̱i̱ thi̱n ɛ ji̱ raan ɛ tämɛ nɛmɛ cɛ cop guäthdɛ ca jɛ nöŋ ruac mi di̱i̱t. Mun ni ɣöö ba raar kɛ kui̱dun ɛ ɣöö cuarɛ ŋä guic ciek dhɔaadä ni yɛ. But thilɛ wek mi ca cua̱th cɛ bo̱k mi nan kä Yuay. Kä ri nan ci bo̱k kä Yuay. Cɛ gɔaa bä lakin mi tɛkɛ dhɔr mi cɛ waŋ kɛ mac dɛ mi nan la mac jäth dɛ mi nan la yurɛ piny. Waŋ ni jɛ kɛ nhial. Cɛ yɛ waŋ kɛ ɣöö ci wur jäŋä cɛ cop gua̱n diaal kɔn ca kuɛn ɛ kac. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bä pek thi̱n ɛ ciɛk kä jiök yɛn diaal ɣöö la liepɛ mäni ɣöö ci kumɛ cɛ report. Mɔ kumɛ report ɣän bä bɛ raar kɛ translation. Kɛ ba translate mɛn ca gɔ̱r ɛ kumɛ. Ba kulɛ ba lar nɛy ti nan ti la dieth. Ɛn ɣöö yɛn i̱ ca lar nɛ. Ban mi kän kumɛ kän report ɛ cäŋ cä liɛŋ. Ŋän ta̱a̱ piny kumɛ. Nuɔ̱ɔ̱r dee ti bi tɛ piny kumɛ. A ram mi la ji̱th kä nɛy diaal ɛ kɔn thiɛ ji̱th. Kä jɛn a waŋ kä nɛy diaal ɛ kɔn thiɛ nɛn kɛ warɛgak. Mi nuni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɔw nɛn i̱ diaal ɛ kɔn thiɛ jɔw. Kä nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ben ni nhial kä kumɛ. Mi wä kumɛ mi wä jɛ wa lätdɛ. Kɛ nhiam bɛ kulɛ bä raar ɛ Nuer dot TV. Ti̱ti̱ kɛ report in kɔn go̱rɛ bä ka̱m yɛ. Yɛn ɛ kä diaal ɛ kɔn la yɛn a liŋ kä la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ɛ täämɛ kä yɛ. Cä dhɔn ni yɛ kä ŋuɔ̱n nɛ kɛ mi banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ŋuɔ̱n nɛ kɛ mi banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, but ti diaal gɔw kɛ. Duŋni ɣöö bi kumɛ bɛ report once. Kumɛ bɛ report kä ruaadɛ. Okay? Mi wä kumɛ wä report, ba bä raar kɛ translation. Thank you so much. A Kuoth malä kä te kɛɛl kɛ yɛ. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bye for now. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn ɣöö thilɛ dhɔr mɛ ca cuath. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn.